Ngatho muno ni undu wa gucoka ndirihoka no urathii na mbere wega macambika Samido na Nyamu no kurwa mararwa guku nenda-ini. Karen recently arakorirwo agitiga her fans makire confused thutha wa murumiriri wake umwe gukorwo akimuria kiuria kana hihi they are still together na Samido, na response iyo iguru rigie ndugu iyo yao iratigire fans ake makire mo confused, ndeto ikirehete gicanjama giki gatagati wa mafans a Samido na Karen Nyamu makire thutha wa mugithi uria Samido aragikorirwo agi-perform live over the weekend. Nyamu ndakoretwo akianika relationship yake na Samido like she used to do na hau kabere makiria riria Eddie ari guku bururi-ini, na koguo kekwaga gwika uguo ugakorwo ari undu uratiga fans ake makire very confused. Samido over the weekend ni arakorirwo agika a show kuria arakorirwo akiumburania maundu megie mundu fulani mwendwa wake wa mutigire ni undu wa kuona mundurume ungi, fans magiciriria kana hihi Samido was referring to Karen Nyamu. Ndeto icio igituthura gicanjama na kuona Samido agikoragwo agitumira performances ciake gucanjamura mashabik. Mafans a Karen Nyamu ni makorwo makiregana na ndeto icio makauga ati Samido endete gutumira kaundu karia andu makuinsinuate ati ni Nyamu akwaragia uhoro wake tondu Nyamu no heaga Samido content, koguo andu makorwo magiciriria ati he might have used the performance kana performance iyo was just to excite fans ake, not necessarily kuga ati ex wake Karen Nyamu has moved on kana moved on na mundurume ungi riria marakire gatugu-ini kao. Uyu akiuga hata yeye alimtoa kwa another man, nake uyu akiuga mambo ya Samido tuliwacha kitambo. Ni ndeto iria ciagiko ikiagagia andu guku nenda-ini kumana na performance ya mugithi live wa Samido. Ndigũcitenderithia makiria tucemanie in our next one.